Hoş nasıl أق دقيقة دوت أحد شيء أق حلقة قو مشكورات نصر تو غدنا نصر توشيم غدنا نصرو تار غدنا شازلوا قادر أدوختو женский род نصرت Сузучо година Насарата Сушинзучо година Насарна Сузудаш година Козлага Мушкой радио Насарата Ах година Насаратума Ашим година Насаратум Ашводина. Диозлога женский родио. Насарати зучо водина женский родио. Насаратума ашин зучо водина. Насаратунна зудаш водина. Хош حلقة قوق شيت دوش أبشي أخت أحد شيت دوش قويت غودي توزلا نصرتو أسودنا نصرنا أوغودنا